Upor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Upor Tuliram Ronghang zindabad. Assam Assembly kilik nangtebok ong rat atum rat chori asong along ihin pen ihin kachingbedun asai deng ong. Pini APHLC along, penap HSDF along lapen penapdik BJP asong along lasonsi rat atum abangke mongve kejap alingsi kachingbedunsi thekpon longbomlo. Bangso mongve kejapbom apor ahut kedamtang Thangthang niphai hini arni KAAC CEM bungalow along bang 150 sose APHLC arat atum BJP along kachingbedun padopon. Borjan constituency, Singhason constituency lapen West Karbi Anglong ahin pen Hamren lapen Amreng constituency kadokave palong phli a-constituency pensi bangso kachepa-okdun amei along chetongdun rintilo. Bangso ahut Agriculture Board Chairman Mohon Singh Tisso pen lamthe kejaipon abangke KAAC CEM Tuliram Ronghang ke Karbi akhei kepangrumji aphan loksi kabor-ilo. Lapu-an kabor-i abangphu aphansi APHLC atum abangke hi-i tangho. Hi-i atum ke komantu neta akimi akam keklem kephangno aphan loksi keklem. Seta CEM Ronghang ke Karbi akhei kapangrumji aphan lok kabor-i abangphu pusi mei along ningjepon. Rongmari, Karbi aron barim atum ta kachingrum adim bonai pusi kachingrumji aphan ningkan hini kachingrum-etlo. Lapen pining tame kapangrumji aphan klem thupo. Laso aphrang itum a-CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang CEM PK aphrang ke Karbi Honghari atum, mane Karbi aron barim atum kachingrumji adim adim. Di Christian atum ason hobha bibe, conference bibe, bado Timon atum ason asong along kachingrum adim bibe. Seta pini ke Karbi Honghari atum mate Karbi aron barim atum ta ningkan isi pen kapangrumji aphan itum a-CEM sir klem dilo. Non MLA kilik nanglepo dokdoklo. MLA kilik ahut APHLC atum ke elong ta haihedetpo. Laso arni pen amatsi APHLC asong ke achitim amatsi chethak phunpo. Jongsi neli lam ahok kali pulote ne noi si nangrot plangnoi pusi Bijoy Teron pen ningjepon. Non chiklo jon angbong ke assembly election po. Longpho ta APHLC remlappo. Laso arni pen ke APHLC achitim si chethak phunpo. Pini neli laso alam langdaklo, nanglitum, mo neliphan lagile ne no nangrotpet tame. Laso alam jongsi ahok kali pulo tangte. Kenangsot abinong et ke APHLC ke bang kekoitang a-party, lapen kechitang a-party. J I Kathar akehai keja konatsi kejapon a-leadership abang ke lake helo dam un-e. Aphi second bo pini adilung Karbi Anglong APHLC kachethakji ke. Nelitum kedamtang apor ahut APHLC alongsi cherap chetodunlo. Bonta bangso asong pen thangnat kerap longle, kerap kelongji kalisi methang akhisi kedun thunang pusi BJP along kedun atum pen ningjeponthu. EM sir along kevang ke APHLC aphan ning kedokde asonsi theklonglo, athema APHLC atum ke non ketheklong anta latum chipri bomlo, lasi nelitum ta APHLC along ke nelitum Langso Toroi pen arong asor pen nelitum ta dodun nangnelo pu nelitum ta angkling isi isi chingvaisi. Ila pen la EM sir, CEM sir aphan ta theklongsi alangli keja mesen. Nelitum thekdun longlo, ata alam ta longlo, akam ta theklonglo, lasi so chepa-okdunji aphansi nelitum Langso Toroi asor ta pini nang nangjon-unlo. Atem damdun pemepo, damdun pemepo pusi ning theklong pensi nelitum ta EM sir along vangsi nangjon-un thulo, nelitum ta. Kan ning kethe ta avedetlo, anparta alanglitum keklem kedam ta chokchedetlo. Alangtum, athema, alangtum alanglitum charchung, charchung, nelitum akerap ta nelitum aphan nangpithekthe. Thangta nangpithekthe, lasi nelitum chi-udun koklo hapu pen ke, APHLC along ke, lasi. News report, KATV News.